Qu'est-ce que c'est que ce truc? Qu'est-ce que c'est, Moushka? C'est rien. How does it smell? C'est rien, mon cœur. Very vinegary. Have you tasted your risotto? Yes, I do taste the risotto, but Yeah, stay there. Have a little taste. Yeah, just have a taste of that risotto. Use your knife before. Have a little taste. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est que ce truc-là? How does that taste? À quoi ça sert? Oui, tu roules? Tu roules? Oui, tu roules! Oui, tu roules! C'est bien! C'est bien! C'est bien! C'est bien! C'est bien! Encore! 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 C'est bien, mon cœur! C'est bien! C'est bien! C'est bien! Oui! Oh, c'est bien, Moushka! C'est bien! Vas-y! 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 Hop! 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 Tu touches les fesses? Vas-y! Oui, c'est bien! C'est bien! C'est bien! Vas-y, Moushka! Encore les fesses? Oui, c'est bien! Oui! Vas-y! Oui! C'est bien, Moushka! Oh, c'est bien! Eh. Oh, oh. Ah, ah. C'est bien, mon cœur! Oh, c'est bien! Oh, t'es ma sacrée rouleuse! C'est bien! Tu vas où?